Hello, apni khan sa ase Hornbill TV. Ami Yanbini aji la round up news janai dibo. National Urban Health Mission para Health Committee, Red Ribbon Club aro Mount Olive College laga anti tobacco cell khan logo milai kena health camp aro awareness program ek din karne organize kurishe. Aji 6 October Mount Olive College Kohima de Kohima National Tobacco Control Program laga District Nodal Officer Dr. Arenla Walling para program te khota kurishe aro Nagaland de smoke nohoile bi smokeless tobacco product duita bi 43.3% manu khan para cholai. Aro itu de bishi bhag tu 15 para 24 sal laga jawan khan ase koi kena janai dishe. Tobacco para kinaka dunia de premature mortality tu cause kuri inaka hoi kena itu ekla legally substance ase. Kuntu bishi cholaile manu khan ke morai koi kena kuishe. But your entire well-being, okay? It is about how emotionally you're handling your stresses, how psychologically you're developing, right? How physically you're presenting yourself. Happening in other places, happening in cities, but I would like you all to be aware. I would like to create awareness that HIV is here in Nagaland itself, and also it's spreading. District AIDS Prevention and Control Program la under de Integrated Counsel and Training Center la counselor Ayang para kuishe Nagaland de manu bishi para HIV infection thaki ase. Hoile bi bishi manu para test kuribole nahi. HIV la test tu thik homoi de kurishe koile kun itu virus para positive report paile bi health aro bhal jivan tu lead kuribo. Enaka hoi kena Kohima Naga Hospital Authority de free medication aro HIV de related cases sob karne treatment tu di ase koi kena janai dishe. Urban Primary Health Center laga medical officer in charge Dr. Bilwa Yale para educated manu khan ke nijor aro manu khan healthy jivan thakibole responsible lobole kuishe aro bimar homoi de doctor logo jabole kuishe. Enaka hoi kena Mount Olive College laga principal Sede Zono Tukru para enaka program organize kuria karne bishi dhanyabad dishe aro medical team khan para health te related issue khan ke jankari dishe dia para aro staff aro students khan ke health check up kuri dia karne dhanyabad dishe.